Orang pasien datang ke apotek mau membeli obat untuk batuk tidak berdahak. Kamu sebagai apoteker, apa sarannya? Buat anak S1 farmasi, profesi ataupun D3, tulis jawabannya di kolom komentar. Obat batuk jenisnya ada banyak, tergantung batuknya batuk apa. Ada mukolitik, ekspektoran, antitusif. Yang buat batuk tidak berdahak itu yang antitusif. Mukolitik dan ekspektoran buat batuk berdahak. Jadi sudah jelas ya, pilihannya yang dextromethorphan. Buat kamu yang pengen belajar farmakoterapi, nyari DRP, SOAP, peracikan, bisa les farmasi online sama Cece. Caranya yang satu ini dari seluruh Indonesia juga bisa. Oh iya, Cece juga buka lowongan mentor buat kamu anak yang sudah S1 ataupun profesi, masih kuliah boleh, sudah lulus juga gak apa-apa, mau nambah uang jajan bisa, caranya juga sama ya.